da ispravnica molitva moja, jako kadilo pred Tobою вознеяния руку Твоею, жертва вечерняя. Услыши я, Господи. Постави, Господи, стражу устима моим и дверу, да куся на моих, да пусти сърце мои грехи лукаве, да измисля избор за грехи са людima почини беззаконя, а не се дружите си забраними нихоим. Покарчи ме праведник са милощи, изобличи, че моли грешника да намасти главу мою, jer i molitva moja protiv volje njihove, rasuti se niz kamenje moćnici njihovi, i tu će reči moje kao ugodne. Kao što se grumen zemlje brosu po zemlji, rastu se kosti njihove do pakla, jer Tebi, Gospode, Gospode, upravi oči moje, u Tebe se uzdah nadbaci dušu moju, sačuvaj me mreže ko mi postojiš od zamke, oni koji čini bezakonja, pašće u mrežu svoju grešnici, jedini osada dugo ne prođu, glas moj zavapi kao Gospodu, glas moj kao Gospodu se pomoli, izliđu pred njim molitvu moju, žalost moju pred njim objavit ću, kad iščezava duh moj iz mene, Ti si poznao staze moje, na putu ovome po kojim hodih oni mi postojiše zamku, gledah na desne razgledah nebešnika ko me poznaje, nesta da utočišta za mene, niko ne mari za dušu moju, vikak Tebi, Gospodi, rekao Ti si nada moja, udao si moj na zemlji živi, poslušaj molitvu moju jer se ponizih veoma, izbavim od gonitelja mojih, jesu tvrdiše većma od mene, izvedi iz tamnice dušu moju da ispoveda ime Tvoje, mene čekaju prodnici dok me uzvratiš, iz dubine vičem Tebi, Gospode, Gospod, sliši glas moj, da budu uši Tvoje pažljive na glas moj, na mojega. Ako na bezakonju budeš gledao, Gospode, Gospode, ko će ostati, jer je u Tebi očišćenje. Kao razdeljene rijeke iz Edema, svu ste zemlju napojili, pa ste je preorali i spasonosnom propovedi zasijali, i dobar klas ste požnjeli mudri, duše spaseni. Njih ste učenici Gospodnji u duhovnim riznicama, kao najskuplje bogatstvo sakrili. Radi imena Tvoga potrpete, Gospode, potrpela je duša moja na riječ Tvoju, pouzdala se duša moja u Gospoda. Oslobodite od tame strasti, slasti, mnogostrastno moje srce, jer ste svjetla duhovnoga istoka i prosvetelji svetli od sunca. Vi svima javljate onoga koji je razorio laž, noći nevjerja, zato ga umolite da naše pomisli prosvjetli, jer ste ga lično gledali. Jutarnje straže, do noći od jutarnje straže, neka Izraelj se uzdu Gospoda. Vi ste kao nove tablice blagodati Bogom ispisane i bili ste kao tajnici i oživotvoreni rukopisi, jer ste nosili reč spasenja, ispisani duhom očevim i prstom, pa prođete, očevim prstom pa prođete sve krajeve sveta i svima ljudima jasno objaviste veru pravoslavnu i stazu koja vodi ka nebesima. Jer u Gospoda milosti, mnogo je u njega izbavljenja i on će izbaviti Izraeljance bezakonja njegovi. Život ste završili, a vjeru sačuvali, vijencem učeničkim se ukrasili, markijane, martirije, kao nepokolebivi stubovi crkve. Vi ste kao grudi koje hrane mlijekom istine, kao svijetli biseri i svjetila koja tvorevinu svjetlošću pobožnosti obasjavate. Hvalite Gospoda svi narodi, pohvalite njega sva plemena. Dvojice pobožni, vi ste jednu misl imali saglasnost, pa ste Arijevo razdeljivanje razorili, a učili ste o slavlju Sina uvijek postojećeg sa Otcem i sa bespočetnog i sa Duhom, u jedinici Trojicu i Trojicu jedinici, jedna priroda u tri lica razdeljena. Jesu utrdi bilo snjegu na nama istine Gospodnjosti do vijeka, svetom propovedniku, patrijarhu Pavlu ste sledovali sa njim jednomislenim, njemu nalik po revnosti i svojom prolivenom krvlju ste protivnike potopili, a potoka strašnih jeresi ste sušili i pokazali ste kao reka pravoverja, kao koja crkvu Hristovu napaja.
Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu. Vi ste učenici, sledbenici Patrijarha Pavla, propovjednika i ispovjednika jednosušne trojice, i sa njime ste blaženi, zbog toga gonjeni na smrt, od mača ste od poganih jeretika osuđeni, zato ste od Boga mučeničkim vjecima ukrašeni i imate smjelost moliti ga da se izbavi od bijeda, svi koji slave spomen vam. I sada i uvijek i u vjekove vjekova. Amin. Raduj se, radosti predaka i veselja apostola i mučenika, i na slugu Tvoj Djevo pokroviteljko. Svetost tiha, sveti slave besmrtnog Otca nebeskog, svetoga blaženi se Hriste, došaš na zapad sunce, vidiš i svetu svečanju. Pjevamo Otca, Sine, Svetog Duha, Boga dostojno su sva vremena da pjevamo glasno sveti. Sine Boži koji život daješ, zato te svijet slavije. Večernji prokimen glas peti, Bože imenom Tvojim spasi mi, silom Tvojim sudi mi. Bože moj, ja Tvoje spasim ja, i Vasilje Tvoje sudi mi. Bože, usliši molitvu moju, poslušaj riječi usta moje. Bože moj, ja Tvoje spasim ja, i Vasilje Tvoje sudi mi. Bože, imenom Tvojim spasi me. I Vasilje Tvoje sudi mi. Udostojno nas Gospoda, sveče sačuvaj bez greha, blagoslovен si Gospode Bože, Otaca naši, i hvaljeno i proslavimo Tvoje vijekove. Amen. Neka bude Gospode milostovana nama kao što se uzasmo u Tebe. Blagosloven si Gospode, nauči nas zapovestima Tvojim, blagosloven si Vlade koji razumi nas zapovestima Tvojim, blagosloven si Sveti, prosvetli nas zapovestima Tvojim. Gospode, milosti Tvoje do vijeka, djela ruku Tvojih ne prezri, Tebi doliko je hvala, Tebi doliko je pjesma, Tebi slava doliko je Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvijek i uvijek i uvijek. Po svemu svijetu imena vrhovnih apostola, jer su nebeskim životom poživjeli i neizreciva isceljenja podarili zemljima, i same sjenke njine su bolesti liječile, ribari su čuda činili, i oni koji su iz Judeje su objavili Božju nauku o blagodati. Radi njih daruj i nama milosrdni veliku milost. Kad Tebi uzdigoh oči moje koji živiš na nebu, gle kao oči slugu u ruku gospodara svoji, kao oči sluškinja u ruke gospodja svoji, tako su oči naše ka Gospodu Bogu našem, dokle se ne smiluje na nas. Uvijek se protiv nepravednih dijela borimo,
ali kad tebi istinitom Bogu pritičemo i glas tvojih učenika ti prinosimo pa velimo, spasi nas nastavniče jer propadamo, pa te molimo pokaži sada neprijateljima našim kako pokrivaš ljude i spasavaš od bijeda, radi molitava apostola i zbog velike dobrote tvoje, prezi naše grijehe, Gospodi, slava tebi. Pomiluj nas, Gospode, pomiluj nas, jer se veoma ispunili smo poniženja, naročito se ispunila duša naša porugu do živača i poniženja od gordeljivaca. Velika je slava koju ste verom stekli ne samo u stradanju, da ste protivnika pobedili, nego i posle smrti demone progonite i paćenike isceljujete. Lekari ste za duše i tela, zato se molite ka Gospodu da se smiluje dušama našim. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, duhovni svetionici, crkve i branitelji Trojice, Markijani, martirije, štitom vjere su jeresi pobjedili i svjetlošću pravoslavlja cijeli svijet prosvetlili, ravno apostolom Pavlu, pastiru i učitelju istinitih dogmata su se povinovali, pa su Arijevo i Nestorijevo razdjeljivanje oborili, a Savelijevo i Sevirovo slivanje odbacili, bogoslovili su o trojičnoj jedinici i o Bogu dvije prirode od Djeve ovaploćenome, svima su pobožno propovjedali, pa se jedan Hristos pjesmama slavi, zato su svehvalni bogorječite vijence pobjede na nebesima dobili i mole se za nas veliku milost. I sada i uvijek i u vijekove vijekova, amin. Naveliko sam griješio, mlada djevo, a time tvojim velikim molitvama izbavi neumitnog plamena i tvojom milošću puti me prečista nas za spasenja, materinskim tvojim molitvama. Ninje otpušaješ, aba Tvojego vladiku, po glagom Tvojemu smirom, jako vidi sta očima i spasenje Tvoje ježe, su tamo prilici svijeh ljudi, svijetu otkroveni jazikovi slavio Tvojih Izrailja. Sveti Bože, sveti moj, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti moj, sveti besmrtni, pomiluj nas. Sveti Bože, sveti moj, sveti besmrtni, pomiluj nas. Slava Otcu i Sinu i Svetom i Duhu i sada i uvijek i uvijek uvijekov, amin. Svesta Trojice, pomoć Gospoda, od svih grehi naše, vladiko, prosi bezakonja naša, sveti posti cijelne moći naše, vrata ovoga radi, Gospodi, pomiluj, Gospodi, pomiluj, slava Otcu i Sinu i Svetom i Duhu i sada i uvijek uvijekov, amin. Oče naš koji si na nebesima, da sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao na nebu. Hljeb naš nasušni da nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što mi opraštamo dužnicima svojih i dovedi nas u iskušenje, izvedi nas od zloga. Amin. Mučenici Tvoji, Gospodi, ostradani svoji vjeci prijaša netlenija Tebe, Boga našego. Imuševo krepost Tvojom, učiteljen izložiša, sokrušiša i demona nemoćnija drzosti. Tjeh molitva mi spasi, duši naša. Slava Otcu i Sinu i Svjetome Duhu, i ninja i prisno i vo vijeki vjekova, amin. Poznali smo riječ očevu Hrista Boga našego, koji se iz Tebe ovaplotio, Bogorodice Djevo, jedina čista, jedina blagoslovena, zato Te u pjesmama neprestano veličamo.
slavnih svetovnih apostola, svetog oca našega Nikolaja, arhijepiskopa Melkijskog čudotvorca, svetoga proroka Ilije, svetoga velikog mučenika i kneza Lazara, sve srpskih mučenika od Kosova pa na ovamo, svetih mučenika Markijane, Martirija, sveti Tavite, svetih pravednih Bogorodice, Jakove, Janisa, sveti nas, podave, spasi, kao blagi čovjekoljubi. Amin. Molitvam sveti